a chàirdean, agus fàilte air ais gu SpeakGaelic. Nise, ma dh'fhaodte gum bi cuimhne agaibh gun do bhruidhinn sinn mu fhaireachdainnean roimhe. Mar as trice, bidh mise toilichte, seach mì-thoilichte, agus gu sunndach, seach mì-shunndach. Ach 's ann air co-fhaireachdainn, sympathy or compassion, co-fhaireachdainn, a bhios sinn a' coimhead an-diugh. Agus airson toiseach tòiseachaidh, seo seanfhacal a tha nam bharail fhìn cho fìor 's a ghabhas. Cha dèanar math gun bhuilead. Good is not done without grief. No, mar a theireadh sinn gu sgiobalta, no pain, no gain. Cha dèanar math gun bhuilead. Ach bheir mi gealltanas dhuibh nach bi càil muileadach mun ath leth-uair. Bruidhnidh sinn mu dhàimhean agus mu fhaireachdainnean. Tha gaol aige air a phàrantan. Tha e airson a bhith cinnteach gum faigh iad deagh chùram. Bidh Calum MacIlleathain a' tadhal air buidheann a bhrosnaich iomadh neach, agus bidh an gràmar ris an fhacal bheag ga. Tha mi duilich sin a chluinntinn. Tha fhios gu bheil e ga ionndrainn gun teagamh. A-nis, tha sinn gu math fortanach coinneachadh ri fear a rugadh 's a thogadh ann an Canada, agus às dèidh iomadh bliadhna a chur seachad a' fuireach ann an Alba, tha e dhachaigh a-nis ann an Èirinn a Tuath. Iain Mac a' Phearsain. Fàilte ort, Iain, gu SpeakGaelic. Nise, Joy. Tha fhios gu bheil ceangal agad ri trì dùthchannan far a bheil Gàidhlig air a bruidhinn. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, mar a thuirt thu, tha mi a' fuireach ann am Béal Feirste, 's tha coimhearsnachd an-siud, gu h-àraidh air Bóthar na bhFál, 's e Rathad na bhFiadh, far a bheil daoine a' bruidhinn Gaeilge, agus bha mi ag obair aig Oilthigh Uile airson 10 bliadhna, taobh na Gaeilge, gu dearbh mar a tha fhios agaibh, bha mi anns an Eilean Sgitheanach airson 10 bliadhna, far an robh Gàidhlig mun cuairt oirnn uile, agus ann an Canada, buinidh mo mhàthair do Eilean a' Phrionnsa, agus sin agad àite a tha fhathast gu math Gàidhealach ann an iomadach dòigh, agus rugadh mise is thogadh mise a-muigh air a' phrairie, ach na bh' ann de Ghàidheil, an dà chuid Canadianaich agus daoine a thàinig às an t-seann dùthaich anns na ficheadan, agus a rinn an dachaigh air a' phrairie, agus gun robh siud uile mun cuairt oirnn nuair a bha mi a' fàs suas. Agus dè seòrsa coimhearsnachd ma-thà anns an do thogadh tu? Thogadh mise ann an àite, tha mi gu math pròiseil às an àite, 's e àite caran gu math bochd a bh' ann aig an àm, ceann a tuath Edmonton, so baile air a' phrairie, coimhearsnachd gu math de luchd-obrach, agus gu math ioma-chànanach, gu math ioma-chultarail, 's bha an t-uabhas de dhaoine ann às Lebanon, bha daoine ann aig an robh Ukrainianis, aig an robh Urdu, so mar sin, bha mise an-còmhnaidh a' faireachdainn gur e rud a bu nàdarraiche b' urrainn a bhith ann, bheil fhios agad, gun robh Gàidhlig anns an teaghlach againne, gun robh blàths, bheil fhios agad, bha beagan aig m' athair 's mo mhàthair, agus bha mo sheanairean, dithis aca, 's gu h-àraidh mo sheanair à Eilean a' Phrionnsa, bha esan fileanta ach cha robh iad beò nuair a bha mise òg. So mar sin, ann an dòigh, bha mise, fhios agad, a' fàs suas ann an àite far an robh cànan againne a bha mi eòlach air, agus aig an aon àm na nàbaidhean againne gun robh cànanan diofraichte acasan. Agus dè cho siùbhlach ma-thà 's a bha thu innte? Bha mi siùbhlach nuair a bha mi nam dheugaire, fhios agad, nuair a chanainn-sa, nuair a chaidh mi a-steach dhan oilthigh, rinn mi Fraingis, is bha Gàidhlig agamsa ann an dòigh gu math nàdarra, ach cha robh mi air an t-uabhas can staidigeadh a dhèanamh air a' chànan, bha e dìreach, bha e ann, is bha mi air a bhith ag obair am measg nam bodach, 's am measg nan cailleachan, bha mi a' dèanamh obair trusaidh nam measg, bha fios agam, bha mi anns an oilthigh, bha mi a' dèanamh dheth gun robh an cothrom ann rudeigin a ghlacadh, bheil fhios agad, bha gus a bhith dol à bith, mura b' e mise a bha gus a bhith ga dhèanamh. So mar sin, rinn mi a' chiad cheum agam tro mheadhan na Fraingis, agus mar a tha cànan, tha fhios agad fhèin, ag obair, tha aon chànan a' biadhadh a' chànan eile, so bha mi a' dèanamh a h-uile sìon ann am Fraingis, ach an uair sin can air an deireadh-sheachdain, bhiodh an saoghal agamsa làn de Ghàidhlig. Agus dè thug ort ma-thà gluasad a dh'Alba? Dìreach gun robh fios agam, bha mi a' teagasg clas oidhche ann an Edmonton, agus bha a h-uile duine sa chlas a' bruidhinn an Sabhal Mòr Ostaig. Bha mi air a bhith ann tràth sna naochadan, 's an uair sin, caran meadhan nan naochadan, bha mi nam thidsear sgoile, àrd-sgoile, tro mheadhan na Fraingis, agus chuir mi romham gun robh mi a' dol a chur seachad bliadhna anns an Eilean Sgitheanach, gun robh mi a' dol a dhèanamh cùrsa conaltraidh ri Màiri Sìne Chaimbeul. Bha Gàidhlig agamsa, ach bha mi ag iarraidh agus gum biodh na sgilean eile agamsa. So chaidh mi a-steach an uair sin dhan a' cholaiste, lean mi ann an 1996, 96, agus bha dìreach, 's e mìorbhail a bh' ann, bha mi air mo chuartachadh le Gàidhlig agus 's e bliadhna air leth a bh' ann. Uill, gheibh sinn cothrom barrachd cabadaich a dhèanamh mu dheidhinn sin nas fhaide air adhart air a' phrògram, Iain, ach tapadh leat gu mòr. Agus ron sin, dè mu dheidhinn tuilleadh Gàidhlig ionnsachadh? Anns a' Ghàidhlig, bidh am buadhair, the adjective, a' tighinn às dèidh no a' leantainn an ainmear, the noun. Mar seo, duine gasta, a fine person or a fine man. Duine gasta. No eisimpleir eile, bàrd cliùiteach, an acclaimed poet. Bàrd cliùiteach. Ach tha àireamh bheag de bhuadhairean a thig ron ainmear, before the noun, mar deagh, good or fine, deagh. Excellent or great, sàr, sàr, agus first, chief or prime, prìomh, prìomh. Dh'fhaodar sin a chleachdadh, mar eisimpleir, ann an deagh dhuine, a good person or a good man. Deagh dhuine. Agus ann an leithid, sàr-eòlaiche, an expert. Sàr-eòlaiche. Agus fear air am bi sibh gu math eòlach, Prìomh Mhinistear na h-Alba. First Minister of Scotland. Prìomh Mhinistear na h-Alba. Ach san dol-seachad, ma tha sinn a' bruidhinn air Prime Minister, 's e Prìomhaire na Rìoghachd Aonaichte as cumanta. Prìomhaire na Rìoghachd Aonaichte. Chuala sibh sèimheachadh a' tachairt le cuid dhiubh, leithid Prìomh Mhinistear. Ach tha feadhainn eile ann mar a, next, a. A few, or the odd, corra, corra, agus old, seann, seann. Bidh iad uile ag adhbhrachadh sèimheachadh, ach ged a bhios seann ag adhbhrachadh sèimheachadh, cha bhi e a' sèimheachadh air na litrichean D, T agus S. So mar sin, seann chàr, an old car. Seann chàr. Ach an old man or an old person, seann duine. Seann duine. Agus lorgaidh sibh an tuilleadh eisimpleirean air seo air an làraich againn. Nise, nach tèid sinn sgrìob a dh'Ionad na Gàidhlig agus feuch an tog sibh fear no dhà de na h-eisimpleirean a bh' agam an siud. Tha mi a' faicinn an t-ainnis aig Luke airson neach-cùraim dha mhàthair an seo fhathast. Choinnich e ri dithis mu dheidhinn na h-obrach ach cha robh a h-aon aca freagarrach. 'S e suidheachadh brònach a th' ann dha Luke. Tha gaol aige air a phàrantan. Tha e airson a bhith cinnteach gum faigh iad deagh chùram. 'S e duine gasta a th' ann an Luke, agus 's e sàr-mhac a th' ann. Ciamar a tha do phàrantan fhèin ann an Leòdhas, a Mharsaili? Tha cuimhneachain mhath agam bho saor-làithean air a' Bhac. Tha m' athair gu dòigheil, tapadh leat. Ach tha mo mhàthair ag ionndrainn mo bhràthar Seumas. Bha meas mòr aice air a mac a b' òige, malach beag aice. Tha mi duilich sin a chluinntinn. Tha fhios gu bheil i ga ionndrainn gun teagamh. Bha i a' gal an latha a dh'fhàg e. Tha mi cinnteach gum bi i a' gal a h-uile latha. A bheil fios agaibh càit an deach e? Chan eil fios againn a bheil e beò no marbh. Sin an rud as miosa. Bha trioblaidean aig Seumas agus cha robh iad a' fàs dad na b' fheàrr. Tha e doirbh a chreidsinn nach cuireadh e fios gu a mhàthair. Bhiodh fios aige gum biodh i fo bhròn. Bidh sin gam fhàgail-sa tro chèile ach fiadhaich aig an aon àm. Bu chòir dhut a bhith moiteil asad fhèin. Bidh do phàrantan pròiseil às an obair a tha thu a' dèanamh. Seall cho dìcheallach 's a tha thu. Uill, bu lugha orm a-riamh a bhith nam thàmh. Tha an obair seo gam chumail a' dol agus chan eil i cho cianail ris an obair anns an ospadal. Bha na h-euslaintich sin cho tinn agus bha truas agam riutha. Cha b' urrainn dhomh fhìn obair cho doirbh a dhèanamh. Bha tòrr gaoil ann cuideachd. Chì mi sin am measg nan teaghlaichean. Dìreach mar a chì mi le Luke. 'S toil leat dùbhlan. Chan eil ùine agad dhut fhèin fiù 's air an deireadh-sheachdain. Uill, 's e dùbhlan a th' ann an obair nan sràidean gun teagamh. Ò, 's ann mu dheidhinn obair a bhios seo. Gu dè eile? Ò, tha Beileag, boireannach air am bi mi a' tadhal gach latha, a' dol gu dachaigh cùraim a dh'aithghearr. Bidh mi ga h-ionndrainn. 'S dòcha gum faod thu smaoineachadh air beagan obrach eile a ghabhail os làimh ma-thà? 'S dòcha. An cuala sibh buadhairean an-dè agus ron a' ghrìomhar? Nuair a bha Rona a' bruidhinn mu dheidhinn Luke, thuirt i gur e duine gasta a bh' ann. A fine man. Duine gasta. Agus cuideachd gur e sàr-mhac a bh' ann, an exceptional son. Sàr-mhac. Thuirt Marsaili rud snog mu dheidhinn cuideachd. Tha gaol aige air a phàrantan. He loves his parents. Literally, he has love on his parents. Tha gaol aige air a phàrantan. Agus bha rudan inntinneach eile sa chòmhradh. An do mhothaich sibh gun tug Rona iomradh air saor-làithean air a' Bhac? Holidays in Bac. Saor-làithean air a' Bhac. Bac is a district and village on the east coast of the Isle of Lewis. Canaidh sinn air a' Bhac, ach ann am Beurla, in Bac. Tha seo fìor airson iomadh àite air a' Ghàidhealtachd, mar air na Lochan, in Lochs, air na Lochan, agus in Tarbert, air an Tairbeart, air an Tairbeart. Nach èist sinn ri beagan den chòmhradh a-rithist. Tha mi a' faicinn an t-ainnis aig Luke airson neach-cùraim dha mhàthair an seo fhathast. Choinnich e ri dithis mu dheidhinn na h-obrach ach cha robh aon aca freagarrach. 'S e suidheachadh brònach a th' ann dha Luke. Tha gaol aige air a phàrantan. Tha e airson a bhith cinnteach gum faigh iad deagh chùram. 'S e duine gasta a th' ann an Luke, agus 's e sàr-mhac a th' ann. Ciamar a tha do phàrantan fhèin ann an Leòdhas, a Mharsaili? Tha cuimhneachain mhath agam bho shaor-làithean air a' Bhac. Tha m' athair gu dòigheil, tapadh leat. Ach tha mo mhàthair ag ionndrainn mo bhràthar Seumas. Bha meas mòr aice air a mac a b' òige, malach beag aice. Tha mi duilich sin a chluinntinn. Tha fhios gu bheil i ga ionndrainn gun teagamh. Bha i a' gal an latha a dh'fhàg e. Tha mi cinnteach gum bi i a' gal a h-uile latha. A bheil fios agaibh càit an deach e? Chan eil fios againn a bheil e beò no marbh. Tha an t-àm ann a dhol air splaoid a-nise còmhla ri Calum MacIlleathain. Agus an turas seo, tha e ann am baile mòr Ghlaschu, far a bheil e a' tadhal air buidheann a tha a' cur co-fhaireachdainn aig cridhe gach rud a tha iad a' dèanamh. Ach chan eil mi buileach cinnteach dè dìreach a tha Calum fhèin ris. Suas leis an seòrsa rud seo. Bithibh còir ri chèile. Sin sibh. Tha mi a' togail fianais, protesting, a' togail fianais. 'S e cion co-fhaireachdainn a tha gam phiobrachadh, motivating me, gam phiobrachadh. Chan eil e gu leas a bhith a' roiligeadh do shùilean. San t-saoghal seo, feumaidh co-fhaireachdainn a bhith againn ri ar co-chreutairean, our fellow human beings, ar co-chreutairean. A bheil thu ceart gu leòr, a Chaluim? 'S mi a tha, oir tha mi a' dol a thadhal air buidheann a thogas ar misneachd. Thugainn. 'S fhada bho chuala mi mun àite seo, agus tha ciad fadachd orm. I can't wait. Tha ciad fadachd orm a dhol a-steach, oir a-staigh an seo, tha gal Gàidhealach. Ma tha thu a' smaoineachadh nach tig dad math à bhith a' togail fianais, cha chuala tu riamh mu Ghall Gàidheal. Thòisich am buidheann-sa a' strì an aghaidh obair-leasachaidh air mòr-rathad air taobh a deas baile Ghlaschu sna 90an. An-diugh, tha Gall Gàidheal a' cur luach ann an daoine agus a' toirt cothrom dhaibh sgilean a tha prìseil ionnsachadh. Tha Babs NicGriogair a' cur taic ris an obair ionmholta a thathas a' dèanamh an seo. 'S e sìol a fhuair iad às a' champa, mar gum biodh, agus an uair sin thug iad an sìol sin agus chuir iad ann an suidheachadh bailteil mar Baile Ghobhainn, agus tha iad ag obair leis an làmhan aca, a' togail bàtaichean, ag obair le fiodh, ag obair cuideachd a-nis le sìol, actually literal, anns a' ghàrradh aca. So tha tòrr rudan a' dol air adhart an seo. Cò tha a' faighinn buannachd às an obair? Uill, a h-uile duine a tha a' tighinn a-steach, dh'fhaodadh e a bhith 's dòcha daoine a tha a' fulang le 's dòcha trioblaidean, ach cuideachd daoine a tha ag iarraidh sgilean ùra ionnsachadh, agus cuideachd, tha Albannaich ùra a' tighinn a-steach cuideachd, the New Scots, gu sònraichte dhan sgìre seo, gu Ibrox, agus tha iadsan a' faighinn buannachd às cuideachd. Tha sin, tha e a' toirt daoine còmhla ri chèile bho gach coimhearsnachd, tha mi a' smaoineachadh. Seo agaibh fìor dheagh eisimpleir de cho-obrachadh. Birlinn, a large wooden vessel powered by sail and oar, sometimes known as a galley. Birlinn. Tha i seo glè choltach ri na bàtaichean mòra a bhiodh aig na Lochlannaich, ach air a leasachadh airson freagairt air seòlaidean, shipping routes, seòlaidean cudromach na h-Alba. Bha cabhlach bhirlinnean, a fleet of galleys, cabhlach bhirlinnean deatamach airson smachd a chumail air tìrean nan Cinneadh. Agus nach e sin dìreach a rinn iad leotha seo. Tha Charlie Ritchie mion-eòlach air an t-soitheach. Charlie, can you tell me about the boat that we're sitting in here, the Orcúan? Orcúan is the flagship for GalGael. She was built in the early days of GalGael's existence and has had a few adventures. She's been across to Ireland and she's been up in the north of Scotland and she's been on hire to film companies for documentaries and one thing and another. So she's been a very active boat in her time. Cha tug e fad sam bith mus deach iarraidh ormsa a bhith làthaireach. Tha an t-ainm GalGael a' samhlachadh measgachadh de dhaoine, de dhàimhean is de chultaran. San 9mh linn, bha na Gàidheil a' cantainn, calling or naming, a' cantainn Gall ri na Lochlannaich. Agus nuair a bha measgachadh eadar na slòigh, chainte GalGael riutha. Nise, chanadh a' mhòr-chuid againn gu bheil co-fhaireachdainn annainn. Agus ann an cuid de sgìrean canar, 's e am beul a labhras ach an gnìomh a dhearbhas. The mouth will speak, it's the action that will prove. 'S e am beul a labhras ach an gnìomh a dhearbhas. Agus 's e an gnìomh a tha air a dhearbhadh le GalGael, agus le iomadach buidheann is iomairt an seo agus air feadh na dùthcha a tha a' sealltainn co-fhaireachdainn don cho-choimhearsnaich. Tha fios nach eil mi fhèin a' dèanamh gu leòr dhen sin. Mar a chanadh mo sheanmhair, thalla is dèan feum. Agus cuimhnichibh, bithibh còir ri chèile. Bithibh còir ri chèile. Bithibh còir ri chèile. Bithibh còir ri chèile. Bidh sinne còir ri chèile, a Chaluim, gun cheist. Agus dh'ionnsaich sinn grunn abairtean bhuaithe an siud. Nam measg, tha ciad fadachd orm, I can't wait. Tha ciad fadachd orm. Agus an rud a bha Calum a' dèanamh nuair a chunnaic sinn e, a' togail fianais, protesting, a' togail fianais. Chuir sinn cuideachd eòlas air a' cantainn, saying, no calling or naming, a' cantainn. Ged a chluinneas sibh a' cantail air a chleachdadh uaireannan. Agus ma tha sibh airson an tuilleadh a chluinntinn bho Chalum, lorgaidh sibh e air na meadhanan sòisealta againn. Tha e cho math a-nis fàilte air ais a chur air Iain Mac a' Phearsain, agus Iain, 's e co-fhaireachdainn cuspair a' phrògraim seo. Tha thusa gu tric ri cluinntinn air Rèidio nan Gàidheal 's tu a' bruidhinn air an t-suidheachadh san Ear Mheadhanach, agus sgìre fharsaing air a bheil co-fhaireachdainn againn uile. An inns sibh dhuinn beagan mun t-suidheachadh sin? Uill, dìreach, bha mi riamh, bha ùidh agamsa riamh anns a' cheàrnaidh sin dhen t-saoghal. Nuair a chaidh mise a thogail ann an Edmonton, bha, mar a thuirt mi, bha daoine a bha air a thighinn a-mach à Lebanon, kind of just Lebanon aig àm a' chogaidh shìobhalta aca fhèin anns na seachdadan. Agus mar sin dheth, seach gun robh aon charaid agamsa san àrd-sgoil a bha na Iùdhach, agus fear eile a bha na Mhuslamach às Lebanon, bha mi an-còmhnaidh a' bruidhinn mu dheidhinn gnothaichean anns an Ear Mheadhanach, ged a bha sinn òg, agus an uair sin chaidh mi air adhart agus bha mi a' leughadh an t-uabhas mu dheidhinn, bha mi a' dèanamh beagan siubhail anns na dùthchannan an siud agus tha mi a' faireachdainn, bha e cho, 's gu h-àraidh nuair a chaidh iad air ais air rudeigin mar, 's e Harrison Ford anns an fhilm ainmeil siud, far a bheil iad anns an Èipheit. Agus 's e an nì a bha dhan Arabach anns an t-saoghal mar gum biodh sìorraidh, bha e cho suarach ann an iomadach dòigh, 's gun robh mise an-còmhnaidh ag iarraidh beagan a bharrachd solais a chur air, no beagan a bharrachd dìreach breithneachadh a dhèanamh mu dheidhinn na dùthchannan a tha sin. Agus dè na dùbhlain a th' ann a bhith a' feuchainn ris an t-suidheachadh sin a mhìneachadh do dhaoine? Uill, deagh cheist, an toiseach feumaidh tu a bhith gu math cothromach, feumaidh tu cothrom na Fèinne a thoirt dhan dà thaobh, agus 's e rudeigin a tha cho connspaideach an-diugh eadar na h-Israelich agus na Palastainich. Tha mise an-còmhnaidh a' feuchainn ri bhith a' leughadh an dualchas de rudan ann an diofar chànanan, gus am faigh mi mar gum biodh seallaidhean diofraichte air a' ghnothach. Agus an uair sin, nuair a tha mi ga dhèanamh air an rèidio, tha mi a' feuchainn gun a' ghnothach a bhith cothromach, ach gun a bhith mar gum biodh a' gabhail loidhnichean a tha gan cur a-mach leis an diofar riaghaltas. Tha mi an-còmhnaidh ag iarraidh caran a bhith a' dol gu muinntir nan dùthchannan agus a bhith a' coimhead air ciamar a tha iad a' faireachdainn. Bheil fhios agad, ciamar a tha daoine àbhaisteach a' tighinn beò anns na suidheachaidhean àraid a tha seo. A bharrachd air a bhith a' bruidhinn air an rèidio mu na sgeulachdan sin, tha thu nad sgrìobhaiche cuideachd. Cò na cuspairean a tha tarraingeach dhut? Gamannan. 'S dòcha eilthireachd, 's dòcha imrich, 's dòcha a bhith a' shifteadh a-null 's a-nall air diofar dhùthchannan. 'S gu h-àraidh sa bhàrdachd agamsa, tha mi a' coimhead air, dìreach mar a tha mi fhìn, tha mi nam Chanèidianach, nam Ghàidheal Canèidianach a tha a' fuireach anns an t-seann dùthaich, bheil fhios agad, agus bha mi gu math fortanach gun do chuir mi eòlas air na trì àiteachan anns a bheil sinne, an t-Eilean Sgitheanach, Muile agus Ìle. So, na gnothaichean sin a' dol a-steach, is an uair sin tha mi a' coimhead air daoine a' tighinn a-mach às na dùthchannan bochda a-nise, mar a bha na Gàidheil againne a' dol a-null, na daoine gu math bochd aig àm nam fuadaichean. So, tha na ceistean siud a' togail ùidh annam, agus dìreach diofar rudan a thaobh an t-saoghail sa bheil sinn uile beò. Agus tha fhios gu bheil thu ag eadar-theangachadh cuideachd rosg ann an diofar chànain. Cò ris a tha sin coltach? Tha e iongantach. Rinn mi aon sgeulachd, Trip, agus chaidh siud a chur an clò le Albert Camus, sgeulachd a chaidh a dhèanamh ann am Fraingis, agus chuir mi siud gu Gàidhlig, dìreach gu Gàidhlig, gun a bhith a' dol tro mheadhan na Beurla, gun a bhith a' dol faisg air a' Bheurla. Ann an dòigh, bha e gu math saoirsneach, air sàilleabh, bha mi ag obair air an Fhraingis, an uair sin bha mi a' smaoineachadh, ciamar a chanainn-sa siud ann an Gàidhlig aig an aon àm, anns an aon dòigh, aig ìre a bhiodh freagarrach ceart iomchaidh, agus bha e na b' fhasa gun a bhith a' dol tro Bheurla, bheil fhios agad, dìreach a bhith ag eadar-theangachadh eadar an dà chànan a tha seo. Nise, seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. A bheil faclan no abairtean Gàidhlig ann as toil leat agus carson? Gu h-àraidh, 's e, tha aon tè ann agus 's e nuair a thig an latha thig comhairle. Agus tha cuimhne agam nuair a bha mi a' fuireach ann an Tarsgabhaig, Gilleasbaig Dòmhnallach agus duine gu math ainmeil, tidsear sgoile, Gàidheal, dìreach gasta, eireachdail, agus chanadh e siud an-còmhnaidh nuair a bhiodh trioblaid agad, nuair a bhiodh rudeigin agad a bhuaireadh 's tu fo uallach, chanadh e, och, uill, nuair a thig an latha thig comhairle, agus bha mi a' faireachdainn gun robh na mìltean de bhliadhnaichean de ghliocas a-staigh anns an abairt sin. Agus abairt a dh'fhaodar a chleachdadh gu làitheil cuideachd. Teagamh sam bith, trioblaid sam bith, no rudeigin, uallach a th' ortsa, no dragh a tha, rud a tha togail ceann agus tu a' gabhail dragh mòr mu dheidhinn fad na h-oidhche, dìreach fan gus a' mhadainn agus thig comhairle. Uill, tapadh leat gu mòr, Iain, abair tlachd a th' ann a bhith còmhla riut agus a bhith a' cluinntinn agus ag ionnsachadh mu na pròiseactan uile sa bheil thu an sàs. Nach toir sinne ge-tà sùil eile air pàirt den chòmhradh a chunnaic sinn na bu tràithe eadar Rona agus Marsaili 's iad ann an Ionad na Gàidhlig. Tha e doirbh a chreidsinn nach cuireadh e fios gu a mhàthair. Bhiodh fios aige gum biodh i fo bhròn. Bidh sin gam fhàgail-sa tro chèile ach fiadhaich aig an aon àm. Bu chòir dhut a bhith moiteil asad fhèin. Bidh do phàrantan pròiseil às an obair a tha thu a' dèanamh. Seall cho dìcheallach 's a tha thu. Uill, bu lugha orm a-riamh a bhith nam thàmh. Tha an obair seo gam chumail a' dol agus chan eil i cho cianail ris an obair anns an ospadal. Bha na h-euslaintichean sin cho tinn, agus bha truas agam riutha. Cha b' urrainn dhomh fhìn obair cho doirbh a dhèanamh. Bha tòrr gaoil ann cuideachd. Chì mi sin am measg nan teaghlaichean, dìreach mar a chì mi le Luke. 'S toil leat dùbhlan. Chan eil ùine agad dhut fhèin fiù 's air an deireadh-sheachdain. Uill, 's e dùbhlan a th' ann an obair nan sràidean gun teagamh. Ò, 's ann mu dheidhinn obair a bhios seo. Chuala sinn an siud còmhradh mu fhaireachdainnean. Dh'inns Marsaili gun robh i fhèin troimh-chèile ach fiadhaich. Upset but angry. Troimh-chèile ach fiadhaich. Bhruidhinn i mu a faireachdainnean mu na h-euslaintich san ospadal. Bha truas agam riutha, thuirt i. I felt sorry for them. Bha truas agam riutha. Agus dh'aidich i, she admitted, dh'aidich i gun robh a h-obair gam chumail a' dol. It keeps me going. Gam chumail a' dol. Agus tha gam chumail a' dol gar toirt chun an fhacail bhig ga, le gnìomhairean. Bidh sinn a' ceangal a no ag agus buadhair sealbhach, a possessive adjective, leithid mo is do. Agus gheibh sinn gam agus gad. Gam agus gad. Agus le bhith a' ceangal a no ag agus a no a h, gheibh sinn ga agus ga h. Ga agus ga h. Anns a' chòmhradh, chuala sinn Marsailidh a' cleachdadh ag ionndrainn, missing. 'S i a' bruidhinn air a bràthair, Seumas, ag ionndrainn. Ach airson missing him a ràdh, 's e ga ionndrainn a th' ann. Ga ionndrainn. Agus airson missing her, ga h-ionndrainn. Ga h-ionndrainn. Nise, cuimhnichibh gum faigh sibh tar-sgrìobhaidhean de na còmhraidhean air an làraich againn. Dè a chanar sa Ghàidhlig airson flower? 'S e dìthean no sìthean a chanas na Leòdhasaich airson flower. Dìthean no sìthean. Tha dìthean aca anns na Hearadh. Dìthean. Agus 's e dìthean a bhios aca ann am Beinn na Faoghla agus Uibhist a Tuath. Dìthean. Agus 's e flùr bhon Bheurla a chanas iad ann an Uibhist a Deas, ann an Èirisgeigh is Barraigh, a thuilleadh air an Eilean Sgitheanach, Ratharsair agus Tiriodh. Flùr. Cluinnear flùr agus lus ann am Muile. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Nach sinn a bha driopail sa phrògram seo. Dh'ionnsaich sinn mu na buadhairean càileach a thig ron ainmear, pronoun adjectives, leithid deagh dhuine, a good person, deagh dhuine, agus First Minister, Prìomh Mhinistear, Prìomh Mhinistear. Ach na dìochuimhnichibh an eisimpleir, seann duine, nach eil idir a' sèimheachadh, seann duine. Agus leis gun robh sinn a' bruidhinn air co-fhaireachdainn, dh'ionnsaich sinn gnàthasan mar troimh-chèile ach fiadhaich, upset but angry. Troimh-chèile ach fiadhaich. Uill, a chàirdean, tha an ùine air ruith oirnn ach na bithibh tùrsach. Gheibh sibh pailteas ghoireasan a chuidicheas le ur n-ionnsachadh air an làraich againn. Agus mas e brosnachadh a tha a dhìth oirbh, carson nach toir sibh sùil air ais air cuid de na prògraman san t-sreath seo, agus ann an sreathan eile air iPlayer a' BBC, no le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic. Chun an ath phrògram, mar sin leibh an-dràsta.